Austrália fó apoiu ba Timor-Leste hodi salvaguarda rikusoin bee ida ne'ebé folin boot liu iha nasaun ne'e. Munisípiu sira no komunidade rurál sira hetan hela asisténsia atu harii no mantein sistema bee ne'ebé reziliente ba klima, hodi asegura katak komunidade sira iha bee ne'ebé moos no konfiavel ba tinan naruk. Ho apoiu husi Austrália, Diresaun Nasionál ba Jestaun Rekursu Bee Timor-Leste nian halo mapamentu ba bee-matan sira ne'ebé iha risku liuhusi rai-maran no kontaminasaun. Iha tempu hanesan, projetu sira ho eskala ki'ik ne'ebé lidera husi komunidade sira oferese hela bee moos ba aldeia remotas no rurál sira iha Timor-Leste laran tomak. Ekipa lokál sira harii hela sistema bee nian, troka kanu sira, no halo instalasaun ba bee, saneamentu, no ijiene tuir padraun sira ne'ebé sustentável ba klima. Austrália nia apoiu seluk mós inklui prepara feto sira atu lidera asaun klimátika iha nivel lokál, harii hela lideransa inkluzivu iha jestaun bee nian. Esforsu sira-ne'e sei fó ba família sira asesu ba bee moos sira ne'ebé konfiavel iha tinan tomak, harii saúde, reziliénsia no futuru ida ne'ebé di'ak liu.